Estoy fluyendo loco y estoy fluyendo capullo. Sabes que este rap te asombre. Yo sigo fluyendo y a mí no me representa. Yo sigo fluyendo cabronazos. Yo sigo fluyendo cabronazos. Estoy fluyendo cabronazos. Yo sigo fluyendo cabronazos. Estoy fluyendo cabronazos. Yo sigo fluyendo y no me va. Y yo sigo fluyendo porque en el beat te doblego. Y en el bolsito pa' fluir. Yo sigo fluyendo capullo. Yo sigo fluyendo cabronazos. Yo sigo fluyendo, te doblego. Yo sigo fluyendo, yeah. Estoy fluyendo, cabronazo. Si yo sigo fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo, cabronazo. Si yo sigo fluyendo, estoy fluyendo, cabronazo. Si yo sigo fluyendo, sigo fluyendo con un rap. Estoy fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo, capullo. Estoy fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo y no lo entiendes. Estoy fluyendo y te doblego. Van a fluir como el aire. Estoy fluyendo, cabronazo. Yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo porque yo vengo de tranquis. Estoy fluyendo. Me está fluyendo cabronazo. Estoy fluyendo free. Estoy fluyendo en vídeo. Estoy fluyendo cabronazo. Estoy fluyendo cabronazo. Estoy fluyendo cabronazo porque tengo calidad. Estoy fluyendo cabronazo. Y yo sigo fluyendo porque tengo iniciativa. Estoy fluyendo porque estoy fluyendo primo. Estoy fluyendo primo. Sí. Estoy fluyendo porque te doblego. Estoy fluyendo porque te la clavo. Yo sigo fluyendo, primo. Estoy fluyendo. Si yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo. Si yo sigo fluyendo, estoy fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo, loco. Yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo, cabronazo. Yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo sobre el wall. Estoy fluyendo, loco. Sí, yo sigo fluyendo porque esto es lo que hay. Y yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo, primo. Si yo sigo fluyendo sobre el beat. Si yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo y te merece. Y yo sigo fluyendo y ya te explica. Estoy fluyendo y te detona. Estoy fluyendo sobre el trap y yo sigo fluyendo, cabrón. Está fluyendo, cabronazo. Yo sigo fluyendo, estoy fluyendo, cabronazo. Estoy fluyendo, primo, sé que voy a pensar un beat. Sí, está fluyendo el walls este parlante. Estoy fluyendo, loco, y ya te parte. Está fluyendo sobre el beat. Estoy fluyendo, primo. Yo sigo fluyendo. Yo sigo fluyendo porque yo sigo fluyendo. Si yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo. Si yo sigo fluyendo, si yo sigo fluyendo y yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo y yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo. Si yo sigo fluyendo, estoy fluyendo. Si yo sigo fluyendo, estoy fluyendo, primo. Si yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo porque peto el beat y yo sigo fluyendo. Si yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo. Yo sigo fluyendo y yo sigo fluyendo. Yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo para darte por culo. Dame que yo voy a empezar a fluir. Yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo. Yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo. Estoy fluyendo, primo. Está fluyendo sobre el beat. Si yo sigo fluyendo, yo sigo fluyendo porque sé que ya detona. Yo sigo fluyendo, estoy fluyendo, primo. Estoy fluyendo, primo. No, yo sigo fluyendo. Si yo sigo fluyendo y te lo digo. Y yo sigo fluyendo y dejo a cero. Pero yo estoy fluyendo, sabes que en el beat ya te puedo. Si yo sigo fluyendo porque no tienen ni idea. Estoy fluyendo, primo, porque sé que soy un dios. Yo sigo fluyendo porque tengo más actitud. Este hip hop viene porque sé que le detono. Este hip hop viene para andar. Este rap viene para rimar. Este hip hop viene porque sé que no lo noto. Este hip hop viene para rimar. Rap viene con dudas. Este rap viene para rimar con más esencia. Este rap viene. Y este rap viene porque doblega. Este rap, aunque no te guste, este rap viene porque se representa. Este hip hop viene y busca la derrota. Este rap viene a pensar el beat. No, no. Este rap viene porque yo aquí lo parto. Este rap viene porque yo aquí le puedo. Este hip hop viene porque no lo entiendes. Haciendo del remordimiento un litro, haciendo de mi tripa corazón y de mi